Ndanezerewe ko Imana isuye kutwongera umwanya mwiza ukubana n'abanywanyi bahori Canaan TV. N'umugisha abantu b'Imana kuvyuka ushobora gutambuka, ushobora kumva, ushobora kwikorera byose n'ubuntu bugeretse ku bundi. Rero numva woshima Imana nanje ngashima kuko Imana yatugiriye neza. Reka rero imbere yuko dusangira ijambo ry'Imana tubanze tuyishimire, tuyibwire ibyizi dukorera. Mana data rugira byose uri mu ijuru. Igitondo ciza nk'iki, umunsi musha nk'uyu waremye kugira ngo tuwunezerererwemo, tuje tuguhimbaza, tugushimira urukundo rwawe n'ineza yawe. Uri Imana nziza, uri Imana idukunda, uri Imana itwitwararika, uri Imana itugirira neza uko bukeye nuko bwije. Warirahiye mwami Imana kutazokwigera utureka twenyene, nta gukekeranya uri kumwe natwe ndetse no mu gikorwa tugiye gukora muri kano kanya. Ndasenze ngo ubushobozi bwawe mwami wanje bumanukemo, amavuta yawe antwikire, ikiganza cyawe gikomeye kimbeko kibe no kubana b'Imana bazokumva iri sengesho n'ubu butumwa. Twese utugirire neza. Ndagushimiye mwami Imana kuvyumvise kandi wemeye kubidukorera. Icubahiro n'ishimwe bibi vyawe mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ndanezerewe rero kandi gusubira guhura namwe kugira ngo dukomeze kuganira ijambo ry'Imana. Ni ivy'igiciro kinini. Ni ivy'igiciro kinini kurita ibindi byose womenya. Kuvyukira ku majambo y'Imana. Ukavyukuri muri presence y'Imana. Ni ivy'igiciro kinini. Rero uyu munsi ijambo Imana yampaye ngo tuganire namwe iravuga ngo niba winkora mutima yayo uzokwama uzokwama uri mu bwiza bwawe, uzokwama Imana ikwitaho kwitwararika mu vyukora. Haleluya. Ibyo isabye izokwihuta kubishitsa. Kubera iki? Kubera wamenye ukanywana nayo. Haleluya. Bantu b'Imana, nukuri jewe harankora niyumvira burya ibintu by'Imana biragwanywa gose, kuko iyaba tutagwanywa twese twubaye abantu bakomeye, twubaye abantu baba mu buzima bwo gutsinda, twubaye abantu tutagendera mu ntege nke, kuko abantu benshi hari ubuzima bagenderamwo ugasanga ndetse n'Imana ntibanayizera, Imana ntinabazi. Ose novuga ngo ntibazi, mugabo Imana ivugana n'abantu bazi kumva ijwi ryayo. Haleluya. Reka tuganire ku mugabo nkunda cyane yitwa Nehemiya. Yabaye inkoramutima y'Imana kandi aba umurongozi mwiza, kuko Nehemiya yaramenye kwirongora ibwiwe, amenya gukunda bene wabo, amenya gukorera igihugu ciwe, kuko yari yarahishuriwe ubutunzi nyakuri, yari yarahishuriwe ico Imana imugombako. Haleluya. Haleluya. Rero burya nta muntu umwe atari umurongozi. Uri umurongozi w'ubuzima bwawe, uri umurongozi w'umuryango wawe, uri umurongozi w'igihugu cawe, uri umurongozi mwishenge ahantu hose aburongoye. Umva nawe ubwawe ushoboye kwirongora, ni ikintu gikomeye cyane gose. Rero reka dusome ijambo ry'Imana muri Nehemiya igice ca 2. Turasoma kuva ku murongo wa 2, turasoma harehare gatoyi kugira ngo mushobore kumva iyi nkuru, dushikane ku murongo w'8. Haravuga ngo nuko umwami arambaza ati, mbega ko ubabaye wiraburaniwe mu maso kandi utagwaye, ibyo ntibitegwa n'ikindi atari umubabaro wo mu mutima. Ndaheza ngira ubwoba bwinshi, ndamwishura nti, mwami nyaguhora ku nganje, mbega nobura kwiraburanirwa igisagara cy'abasogokuruza aho bahambwe cyarabaye amatongo kandi amarembo yacu yarahiye. Nuko umwami arambaza ati, none ugombiki? Ndasenga Imana nyenijuru, maze nishura umwami nti, niwashimaga mwami nkagira amahirwe imbere yawe, ndagusabye undungike i Buyuda mu gisagara kirimo imva z'abasogokuruza, subire ndacubake. Kandi umwami yaravyagiye ngaho ari kumwe n'umwamikazi wiwe. Nuko arambaza ati, urugendo rwawe ruzoba ugw'imisi ingahe kandi uzogaruka ryari? Nuko umwami abona ko ari byiza, yemera kundekura, nanje ndamubwira igihe. Ndamubarira nti, niwabishimaga mwami mpabwa makete nshira ivyegera vyawe byo mu ntara
yo hakurya y'uruzi kugira ngo bemere kumpa inzira shiki Buyuda. Hamwe n'ikete nshira Azafu umurinzi arinda icibare cawe kugira ngo ampe ibiti byo kubaka inkingi by'amarembo y'igihome c'abacungera irembo ryo ku ngoro hamwe n'ivy'uruzitiro rw'igisagara n'ivy'inzu nzobamwo. Nuko umwami arabinyemerera abitewe n'ikiganza ciza c'Imana cari kuri jewe. Haleluya, haleluya. Nehemiya arasenga Imana kuko azi neza yuko niyayibwiriye bumvikana. Haleluya, kuko Imana yumva ijwi rya Nehemiya na Nehemiya akamenya kumva ijwi ry'Imana. Amakuru yumvise Nehemiya ariko arabaza abonye abantu bavuye iwabo, arababaza ati mbega kuko we yaramerewe neza ibwami, yari afise akazi keza, yari umuyentanda w'umwami, urumva ko yari afise akazi keza, nta kibazo yari afise. Ariko yumvise amakuru y'iwabo arababara ngo amara iminsi yiraburaniwe, arasenga Imana. Wowe uyu munsi wo kumva amakuru y'iwanyu ukitwengera canke ntagira n'icyo akubwira kubera utari umurongozi. Ariko umurongozi wese mwiza ababazwa n'ibitagenda. Haleluya, ababazwa n'ivyo iwabo biriko birononekara. Nehemiya ngo arababara mu mutima. Haleluya, kandi nuko kubabara amenya n'ushobora gutora inyishu y'ikibazo. Kuko uyu munsi ushobora kugira ikibazo ntumenye ugitura, ntumenye ubarira, ariko baramenya ati inyishu yose ndayiziga kuba aremye ijuru n'isi, ndayiziga kutegeka abami n'abaganje. Haleluya, haleluya. Ngo amara iminsi ariko arasenga arira ababaye, adashonje, atabuze hajyama, atabuze ico yambara, atabuze ikintu na kimwe, ariko agira umutwaro w'igihugu ciwe. Wewe uyu munsi wumvise amakuru y'iwanyu uvyifatamwo gute? Mbega ubitera inkuru? Mbega ubona ari bisanzwe canke urababara canke ntacyo bikubwiye? Kubera iki? Kubera utari umurongozi. Ariko umurongozi w'ukuri ababazwa n'ikintu cyose kitagenda. Haleluya. Abarongoye bamerewe nabi arababara akiyumvira ngene ashobora gutora inyishu y'ikibazo. Nehemiya arabona ko atakinda ateza kuja imbere y'umwami akamusaba uruhusha, akamusaba n'ibiti byo kubaka, kuko nibo bari barasambuye igihugu ciwabo, yari yazanywe ngaho ari nyagano. Ariko kubera ari inkoramutima y'Imana, faveur y'Imana iba kuriwe, ahabwa akazi keza ibwami. Haleluya, haleluya. Nagira ndakubwire muntu w'Imana ngo muri situation yose iyo uri inkoramutima y'Imana imisi yose wama utabandi wamugirirwa neza, kukugira amaso atari nk'ayabandi, ukagira amatwi atari nk'ayabandi, ukagira igikundiro kitari kubandi. Kubera iki? Kubera wabaye inkoramutima y'Imana. Haleluya. Kubera iki? Kubera wabaye inkoramutima y'Imana. Aho uciye hose imiryango iruguruka. Haleluya. Kubera Imana irakeneye abana bukuri. Haleluya. Nehemiya ngo umwami aramubwira ati Nehemiya, ko mbona umeze nabi. Siko wari umeze, kandi ndabona ko utagwaye, mugabo hariho problem ufise. Undi aramubwira ati noreka kuyigira gute? Amarembo y'iwacu yarabomotse, imva z'abasogokuza ziranga, ibintu byose byarononekaye, nonezegwa gute? Nonezegwa gute? Ati none nkora iki? Imana ikigira iki? Yorosha umutima w'umwami. Umwami agira impuhwe. Haleluya. Kubera umva ibyo biguhagurukiye, umwami azobituma bihindukira umugisha wawe. Abantu basambuye igihugu kandi akaba ari bo baza kugisanura. Haleluya, haleluya. Kubera iki? Kubera hari inkoramutima yafukamye. Haleluya. Hari inkoramutima yafukamye. Hari umwana w'Imana yarize. Haleluya. Imana ntishobora kwirengagiza amarira. Aya serebonde tayi. Ntishobora kwirengagiza amarira y'umwana wayo. Amen. Ese chompa kabumwe muri abo. Imana idashobora kwirengagiza ariko ararira. Imana idashobora kwirengagiza ariko arasenga. Nico nkwifuriza muntu w'Imana.
ngo umwami aramubwira ati je nashaka umpuruhusha ngende kandi n'uburenganzira bw'uko bashobora kundeka ngaca ibiti kugira ngo nje gusanura. Nico kintu numva cyo tuma ngubwa neza, numva nohumurika mugabo bitaraba nta mahoro. Haleluya, haleluya. Ngaha twasomye umviriza akajambo kakoze ku mutima wanje, numva ndanezere. Umviriza ngaha aye ngo nuko umwami arabimwemerera abitewe n'ikiganza ciza c'Imana cari kuri jewe. Haleluya. Nehemiya aramenya neza ko ikiganza ciza c'Imana kiri kuri we. Haleluya. Aramenya ko umuryango wose uguruka imbere yiwe, ngo aramwemerera. Inkuru ni ndende ariko kimwe, haleluya, ntanayibandanije, kimwe Nehemiya aragiye arubaka. Ntiyabuze bimuca intege, ariko kuko yarazi igikorwa hagurutse gukora icari cakamenya n'Imana bari kumwe, ntiyakanzwe n'amajwi ya Satani, ntiyakanzwe n'abamuca intege. Yaravuze ngo iyo nabariye ndayizeye. Haleluya. Iyo twavuganye ndayizeye. Murumva nk'ingenda ndababwira kumenya Imana, kwizera Imana, kumenya imikorere y'Imana n'ijwi ry'Imana n'ibintu bitagira uko bingana. Kubera umva nta kigutera ubwoba kandi uba ufise assurance ijana kwijana, nukekeranye Imana. Ubuzi ngo ndibuka nk'umukozi w'Imana Eliya nawe n'umukozi w'Imana ntangaza cyane. Urabona Eliya ashobora guhagarara imbere y'abantu akababwira ngo n'umwami atumviriza, kubera ibyaha byawe ndahagaritse imvura imyaka 3 n'amezi 6, ati imvura izosubira gukoroka ariko ntanze uruhusha. Urumva iyo assurance, urumva iyo migenderanire myiza umwana w'umuntu yari afise. Imana mwijura ati Eliya arasaze, atariko ndabikora kugira ngo nubahishe iki umwana wanje kandi nubashe n'izina ryanje. Haleluya, haleluya. Imana ihagarika imvura. Reka abantu b'Imana, ijambo ry'Imana ntiturisome turengana, ariko turi medite ko twumva ico rivuga, kuko ntibari twandikiye ngo turisome nka Ronuvu canke Jeune Afrique. Ariko ijambo turirimbire ko kama natwe tugerageze kurikira mu buzima bwacu. Haleluya. Turabe Imana ko natwe tutadukorera ibi. Amen. Ijambo ry'Imana ngo Eliya yari umuntu nkatwe. Haleluya. Yava amaraso nkayo, bagira intege nk'izugira, kuko nanyene muribuka ko aheje gukoresha ibitangaza ku musozi Karumeli ko yahunze Ezebeli. Kubera iki? Ubwoba. Ariko Imana yabona ati umwana wanje yagiye mu ntege nke, iramubwira tewe Eliya wereka kwisabira gupfa, vyuka. Vyuka, urugendo ruracari rurerure, ndacagukoresha ibikomeye. Haleluya. Vyuka usore wambara inkomezi, urye unywe hamufata urugendo ukore. Eliya aravyuka. Rero nawe uyu munsi ntukangwe nuko wagiye mu ntege nke, ntukangwe nuko ushobora kuri kurarira. Ego, ariko ikibazo no guherayo. Haleluya. Vyuka usubira ukanguke. Haleluya. Urondera imigenderanire myiza niyo Mana, kuko Imana iragukeneye, Imana irankeneye. Haleluya. Irakeneye kugukoresha, irakeneye kunkoresha. Rero duhaguruke tudatinya, dufise Imana idukunda kandi twitwararika. Haleluya. Nehemiya Imana imukoresha ibikomeye, arubaka. Basenibarati na Batobiya baragerageza bamutera ubwo baca, ariko Nehemiya aravuga ngo simpagarara, nta kintera ubwoba, iri mu ruhande rwanje irakomeye gusumba iri muri mwebwe. Haleluya, haleluya. Rero muntu w'Imana, Imana yawe irakomeye, Imana yanje irakomeye, tuyizere nta kabuza. Ibyo yavuze n'ibyo yasezeranye tuzobibamo. Imana yo mwijuru rero ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Mana ndagushimiye ku ijambo ryawe, mpemu yera ndagushimiye. Komeza rero kuvomerera imitima yose kugira ngo babeho n'ibyo bashinzwe babikora neza ku bw'icubahiro cyawe. Ndazi neza ko umwana w'umuntu nta byinshi ashoboye, ariko hamwe nawe ashobozwa byinshi. Twambika inkomezi twese ko turazikeneye, hanyuma icubahiro n'ishimwe bizoba ibyawe igihe cyose, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwana w'Imana nzima senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ndabakunda cyane. Imana ibampezagirire.